Ara, hiwui maram pa hiliva, ithumwui satsangmina mathālāk eina meikhaiminaora. Chili khi zang, kala chili ithumli kachikathā empower sāhaida leikhala kaji chiva. Kha ithum katongana article chi paisālapai, mapārangsālapai, theida khalei chiya, chili iwui mashun zanga. Chili kaphungnao ithumbingli constitution na ngarurik eina zazami kahaiya mashun mihaida lei kajiwui vang eina, aja ithumna khuihaira, katothaira chi sālala, nathumli kashuirak einala hoda khalei chili nathumna mathānda thup, nganingkhangarumda khalei hi ithumna kahowui vang kharā maningmana. Kha na, nawui miyurli, nawui naongarāli, nawui khanukli rārāda khaleibingli leikashiwui vang, athumwui mashunwui vang nganingkakhamina kaji chi shānkhuida nathumli ningshilāka. Achonthang mi kachungkhana phone sārālaga, office lila yaothuirālaga, hiwui maram hili kachungkhana question la sāi, discussion la sāi, complaint la sāi. Makailākmana. Sāngida kasā china, phap matāmada tangrumsa da kasāna. Ithumna phap tāki kaji chiva, khiwui vang eina ithumna kapangkā kahaiya, ithumwui MLA bing, ithumwui representative bingna zingkum chiran kapipamhailaga aja kashuirak eina hithāda election nganai kahai eina lada question kasāla leipapamma. Mashun sālapai. Kha ithumna sāda khalei chiya, MLA pa china ili rāhānghaokada, nali rāhānghaokada kasā maningmakho. Election nganaihaokada favor khomngaroklaga sāsa kaji maninglākmakho. Hipa hi tharchā eina theisa. Khuihaira. Khuina khar, pheikhar. Atam chiran chi sāda pipam thāda question sāngailāka. Kha it is better late than never. Masāphok kajiliva, huilila nganingkāda nganingkā kachang kahai chiva, ithumwui mashun chi masamphangranglaga eina tangda nganingkārumra kajiwui vang eina ithum hithāda rākazatna. Aphei eina khiwui vang eina, hiyākha reisang kahai thot hili garina puikahai, mi eina gari mashing ngarai chākida leida khalei atam hitharan, ithum khiwui vang eina aphei eina akharok katinglaga, rutsanglala, thailala, chotlaga hithāda zatkida. Kha ithum mashun leiphalunga kajiwui vang eina nganingkakā maningmana. Chithāhaokada ithum back down masālākmara. Manipur government na, athumna government sorkar chi munghaowa kajiwui vang eina, athumna ainli chuimeihaola. Athumna pangshap chili pamhaowa chieina, kaphungnao ithumbingna sāyurhaola, mikumowui eina nemmeihaola, kaji chi question sāngailāk kahaina. Chithāhaokada ithumna arui slogans vaomamanlaga taira. Manipur government nala, kala Chief Minister Biren nala shāmilākra kaji hi ithumwui kachihānna. Ana mashāmimala, ithum pangmeikharda vaoluira, ngaworkāluira. Khavao mang eina matangmara. Ithum sākapai chi kayākha eina tangda vāshungkhala kaji chi sāra da nganingkā kahaina. Achonthang All Tribal Students Union Manipur na ngahotlaga, ithum kaphungnaobing ishi ashi machuiluisei, ithumwuili internal dispute leida khalei, maram ngatateida leingarokda khalei, phap tayonda leida khalei saikora chila haisāhaosei. Meiphungwui khararchan chiva meiphungli tharnaosei. Meiphungwui rot khamara chi meiphungli chamnanaosei. Aja pava ithumli yangkateolaga sāda khaleibingli, ithumwui yangkashiya thāda ithumli threat sāda khaleibing chili, ithumnala athumlila befitting response chi miphalungra kajiwui vang eina, tribal naobing, kaphungnaobing, ithumwui mashunwui vang nganingkārumhaosei da achonthang district ngatateidalila sāserhaira. Kaikhali mathālāk eina sāhaira, kaikhali mathālākdala masāmana, ithumna shāserhaira. Ukhrul district nala aja number hiyākha eina shokda khalei hi ningyāngnai. Covid atam sāhaokada protocol la kailagala sāda lei. Kha ithumna phap tāki kajiva, ithum kazāt chi kazang haokada, government li ngakaishing haokada kajiva maningla, mashun pa chiliva mashun sāphalungra. I manglā phasā hamlagala iwui mashun chi ngatangkhuiphalungra kajiwui vang eina kakazipna. Chithāhaokada article chili kala constitution na chizumi kahai chi kathālākkhala kaji chi ithumwui khayāshik paya, Ojā Sira Khare advocate na mathangli hāngmirasāra. Kha naongarābingli hāngmilu. Aja ithumna chotchāngda khalei, aja ithumna hiyākha chigatlaga sāmi kahai, lanlapai, yanglapai, pangshap tinglaga sāda khalei hi, nathum, ithumwui khanukli rāda khaleibingwui vang nganingkā khami ko. Ithumna chigat khami ko. Kala ithumna sāchithei kahai hi nathum khanukli shurā phungra ko kajiva chi hāngmi maronlaga, ithumwui mashun chi government na honor masāmiranglaga eina tangda ithum khokkha kasā chiwui lungli nganingkāchingsei. Ithum eina ithum, nashi ishi, na, ato aze zingsho zingtunda pāng chizingroklaga sākahai chitharan ithumwui movement hi vātangluishitra. Ithum khalatta maikashing sāra. Chithāhaokida ithumwui differences katonga chi phainai sāhailaga, aja bai vang, shunwui vang mang nganingkhuiranglaga eina tangda ithum khokkha sāra kajiwui tuilep chila khuilaga mathākhamei chiwui alungli muivāhaosa, nathum saikorali chingri nganākhamei vang ningshilāk haira. Shimri Raising, President, Tangkhul Katamnao Saklongwui tui ithum shāngarumhaira, ningshilāk haira. Ara, atam kateiwui vang machikaluila, Huira Sira Khare, Advocate, ana shoklaga ithumwui aja mataiya khiwui vang khala kaji hi atam shokkhuimiranu. Ithum katongana welcome sāsāda apāng kaphaimi cho. South Africa na miyur kateiwui rao sāpamda leilakha, ngareikha ung chitharan Nelson Mandela mang nganing kasā chithāda, aja ithum kaphungnaola chikathā history li nganingda lei. Ithumwui identity, ithumwui land, ithumwui culture yangkashena rai rāda haira. Hanthing hanrāla ngalei eina shokkho. Mikumowui mashunla ngalei eina shokke. Na i iniwui ngalei mangarar haithurakha, shimān haira sārakho. Aja rai rāda haira. Aja ithotwui rai chaikhai mari eina masāmana. Law eina sāya, politics eina ngareowa. Na ili rai rāda haira kajina matheimala? Laga ithum party politics ngareopam fushila, shap haira. Bill hi khiwui vang eina Manipur government na arui eina tangda law na chizumi kahai azingli masāla khi ngareopamda khalei da. Tribal Affairs na khi law chili khi sāmida, chili ashili refer sānganaolaga, ithumwui kaphungwui, kaphungli leida khalei government li, ithumwui kaphungwui autonomy li insult after insult sāda khalei hi, na i pipam fushila kaji ngahānngaida lei. Law wui azingli, law na hāngkahai athishurda, HAC bill chi government na, cabinet na reject sākhavai pangshap mahaimimana law na. Law na chizumi kahaiva assembly li table sāphalungra, masāmara jiakha governor li refer sāra. Governor na decision kakhui chi final na jihaida lei. Ina hāngkhangai pava, HAC bill, proposed bill 2021 hila issue maningmana. This is just a spark kaji hāngngai. Ithumli angayung chiva, ithumwui Article 371C li haimida khaleiya, kala 1971 Act wui, ADC Act li haimida khaleiya, langmeida HAC bill 1972 li ithum kaphungnaowui government ngateiphalunga kaji retmi haida khalei hi, ithumli rākhotlui, rākhotlui kajipa hi. Aja nganingkalaga ithum ngasungkhui phalungsa kaji hi hāngkhangaina. Karankha government na ithumli kateonao haimi kahai mashun chila sāshimānmi khavai, ngashun ngayā hi machukpamda, ithumwui leida khalei kaphungnaobingwui ngalei kathāda ngaphonkhuishida, ngashun ngayā, law after law, policy after policy execute sālaga, ithumli rai kasā thāda miyur sāshimān khavai sāda khalei atam hitharan, na i party wui politics ngareopam khanganao atamla kaji ngahānngaiya. Yanglu, aruila bill chi ithumli khayon phen nganaolaga, government na sāran masāla, pheisā chaisanglaga, athumwui workers bingli shichinlaga, movement hi sāthat khavai, ngashun ngayā, town wui lung hili, ronshang rontāda khalei, na i matheimala, masāpaimara, hi iyurwui raina, nganingkā phalungra, hi rai raina, ithum mashun aja ngatangkhui phalungra. This is beyond party politics. Ithumwui miyurwui identity issue, miyurwui ngaleiwui issue hi electoral politics na da reduce masāhaipaimara. Aruila, ithumna yangungsa, kaphungnaowui mashun Article 371C hi maningla, ithumwui mashun kali leikhala? Na iwui identity 371C hi maningla, na iniwui mirin khaksui kali leifukhala? Na iniwui mirinli hithāda yangkashena reo khanganao hi, na ini ithum eina ithum khayon phengaroklaga, na eina i politics wui vang atam apam question sānganaolaga, shimānkahaiya miyur thāda, yanglu, aya ishāwo ngarā, awo Suisa, awo Phizo, awo Muivah, yangkashena rai rākatā chitharan, kathir riri mangathumhai makho, chaikhai mari singkada, ngavamkhuida, raipamli vāda, rai vāngasunga. Ithum, ithum manglala, thuimathukta sāluishitsa kaji hi hāngkhangaina. Ithumwui tribal oppression, okathuinava minority bingli protect sāya. Manipurnava minority bingli chipat khangai chipatda, mashun kateonao chila sāshimān khavai sāda lei. Thākha ithumwui solution khikhala kaji hi ngahānngai. Minority akha sāda, ithumla khayā kakā, owner khaleiya, mashun khaleiya miyur sāda okthuisa jiakha, ithum Sixth Schedule, separate statehood demand sāki kaji atam rāhaira kaji hāngngai. Separate statehood demand kasā hi illegal maningmana. Yanglu aja, mashun khaleiya miyur, Delhi kathā, West Bengal wui khamathā khamathā gari thaolaga, shimpam hiririli, shongfa khamathāli thao kazatda athum masā, ithumli separate statehood milu da demand sāda leiakha, ithum kaphungnao khi phaningpamkhala? Meiteiwui vang, Meitei government li ithumna athumwui ngayarmilu kaji mapolākmana, kha ithumwui leikasā, ithum hi Manipur government wui atinglila maleisāmana. Ithum okthuisai, ithumwui mashun ithumli hanmilu kajiwui demand kasā atam rāhaira. Ina bill wui maram chili tarākha mahāngluilala, thaptāser, theishāser kahaina. Hāngkhangai pava, okathuiva politicians na thāna. Okathuiva movement politicians na thānlaga, miyurli ungkaolaga, raipamli vāda vāngasunga. Ishi miyurva ngateiya. Hāngkhangai pava, ithum khokkha sāda nganingkāki kaji atam rāhaira. Politicians bingli, machihānkapai mibing chili, kathānabing chili machihānkapai atam rāhaira. Laga ithum aja decision khuisa. Ajawui election hi ithumwui mashun khuiphunglaga vāzangsa. Makapangkā phāphāsa. Iyur kaphungnaobingwui mashunli phainai sālaga, contract eina, scheme eina yorkazā kathānabing chili boycott la sāsa, recall la sāsa. Atam rāhaira. Laga ithum khokkha sāda, ithumwui manifesto sāda, ithumwui principle sāda, ashili khalonga, iyurli leikashi, ashina longlaga katangkhat leikashi kathāna kapangkhuida, iyur ngatangkhuisa kaji hāngngaina, ningshilāk haira. Ningshi haira, Advocate Sira Khire, nganuilāklala amik rakai, kaphā kashi theikahaiya, malung changlāk kahaiya nuithot akha ithumwui mangāli matuimikahai chiwui vang. Ara, ningkashi tui hi Huira Tuisem Kamkara, Vice President Tangkhul Naga Longna atam khuimiranu. Zimiksho hiwui vang ithumwui kasā Akhava Varivara chili ningshisa, masotmisa. Ajawui Manipur Hills Area wui ADC 2021 Bill ithum kaphungnaoli yangkateolaga namshanlaga makhuikāmi marada haikahai saikora hiwui vang aja ATSUM tribal wui kathāna apex body na tribal katongwui mashunwui vang nganingkara da hiwui movement rāhaokaphok, hi zatkaphok eina ima Tangkhul tribe yur hila Nagawuili akha sāda ithum khi sāsi khala da August tarik 3 li ngayur pamlaga machukrumlaga cho tribal katongawui mashun khanganing chili iyur Tangkhulla nganingsa, nganingra kho da consensus decision khuiya. Tarik 6 li hokhuilaga ithumwui legal advisor akha khani kala Tangkhul Lawyer Association wui president lila hokhuilaga hi kathālāk khala da ithum ngasan ngapheng ngarumsai. Ithumwui mashun hi Tangkhulla tribal akhawui akhoka kasāda ithumla nganingkit phalungra kajipa hi phaptārumlaga chiwui eina ATSUM, KSO, ANSAM katonga chi unglaga hili unglaga joint consultation khuilaga press statement li hipa hiva kalikhala ithum mashunamra, ithumli yangkakateo ithumwui mashun suppress kasā hi shaphaira, ithum nganingsa da ripsi eina joint statement mikahaina. Hiwui alung hili tarik 20 aja zimiksho hi Go to Hill wui program Ukhrulli schedule sākahaina sorkarna. Kha ithum miyur hina tribal katongawuili pāngsinlaga ithum nganingkitra, ithum mamayāmara kaji hi tharchai eina nganingshing eina hānghaoda program chi masemthura. Chithāsai chilala aja ithumwui COVID atam hili ajawui rally kazat hila kathāsi khala da samyākha machuka. Sorkarna mathālāk eina ainla sema. Ain chila sorkarna mapung phālāk eina kaipapama. Kha kala shatva yarui katongana phungpapam da ithumwui circumstances na compel rāsāhaokida aja kathakwui alunglilala zimiksho hili ithumwui maringkaphā, ithumwui makapen akhava chitheihaosada hithāda rāchiktheina. Sāngarāngda well organized masāmana. Kala yarui saikora kathang kup eina kashok kaji chila mamachukluisa. Ada ajawui raikhili concern leida rāki kachibing, shokki kachibing ithumwui machunglala shokserlaga hina phaptārumhaiakha hila khamathā ithumwui pheikar akhana da chiwui objective, chiwui kharin, chiwui phap katā eina aja hithāda organize sāna. Organize sāli yangrālaga mapung makaphāla kachungkha theira, leira. Thālala chili bichar masāmihaila aja mi shākhani shākathum mangla ithum hili kaziplaga hikathā phaptā khangarum khuirākahai hi ningshishiya, ringphāya. Rāzangkahai katonga nathumli Tangkhul Longnao saikorawui mathunli kachangkhat ningshihaira kho, ringphāya. Ithum zatvāki kajilila khokkha sāmeida zatkhavai sāsa. Ishi TKS na front li nganinglaga sāmikahai, chili ishi HKL Thaisobing kala yarui longnao saikorali thāda hunkhamanglala ithum atam hi meaningful sālāk eina, kakhalat leilāk eina, thāda sākhuishap kahai saikorawui vang nathum saikorali ningshishar ko. Aja ima Tangkhul saklāk kahaiya position li leida khalei hitharan, Kasā Akhava Vareli seihā sāsa. Yurwui vang ajala akhamala thāda hiwui zimiksho khani kathum thang hili saklāk eina tuisak sāda khalei chiwui vangla, church ranu, Tangkhul kharikva ari arapli leida khalei saikora ithumwui pangshap maleimanei kha, Varewui pangshap hakkhamahā chiva ithumwui shitkasang sāsa, chiwui vangla seihā sāsa. Ithum khokkha sāda ringyāmeida mashun eina okthui vākhavai sāsa kaji hi yarui saikorali wuklung ningtonglāk eina ringkaphā ningkashi phongshokda lei. Ithumwui representative bingna sāran chi sāranu, ithumwui councillors, tribals katongwui sāranbing sāranu, yaruina sāranbing sāsa kaji hi hānglaga nathum saikorali ningshishare, Vareli masotmida lei atam vang. Ningshilāk haira, Vice President Tangkhul Naga Longli, ara kupsang mamānhaora, khangachangwui seihā hi Kuirar Kaphaoleng Angkang, General Secretary Tangkhul Naga Wungnao Long, ana sāmira. Ithum slogan athang vaohai chi, akashida vaoluis. Katongana ningkasā. Laga kathum vaora. Equality in, jiakha hills and valley, da vaomilu. No one is above, jiakha the constitution, da vaomilu. Immediately, jiakha immediately table, jiakha HAC demand, da kavaomi. Vaosei katongana ningkasā, apāng khāngkatheibing khānglu, ithum malung pinglāk eina vaoki kajina, mik khangapeobingwui mangāli sākhangai sālala makatheina. Tribals bing amik rākahaira, sākhangai masāpaimana, arui ithum atamna. Vaora, nganingra, khuira, ringphāda okthuivāra. Vaosei. Equality in hills and valley. No one is above. The constitution. Immediately table. Akshi vaoluisei. Equality in hills and valley. No one is above. The constitution. Immediately table. HAC demand. Last. Equality in hills and valley. No one is above. The constitution. Immediately table. HAC demand. Ningshihaira. Yarui saikora, kuimashun zangda shikha sāsā. Sāshap pangshapna, pemting kahaiya, ithum saikorali, nganao mek sāvāra, mirinla nana mi, khanganaola nana nganaomi, atazanla nana pāngli. Na mazangla ot kasā saikora aremana jihaoda, Tangkhul ngaleili leida khaleiya, kathānna kashura ithum saikorana nganingkada, aja okathuina reisang kahai atam hili, michang makhai sālaga ithumli yangkateoda Manipur government na shichinda khalei otsak saikorali ithum saikorana mamayākhangai phongshok sāda, aja ithumwui khayāshi paiya MLA bingna HAC wui demand, ADC bill table masāmimada leida khaleili sāmikhavai da ngarānda khalei hi. Na zangkhami maningakha ithumna khikha sākhashi maleimana. Na chiwui vang ithumna sāda khalei saikora hi khamong nana shomi, apong nana phākhuimida, arui eina da mashun chi makhuirum kahai nana thānmilu, ithum khipākha kalak chi mashungsakmilu, kathān kashurabing saikorawui mik khanā mathingsakmida, nganingshi, nganingshi, nganingkada khamashungli leikashiya mikphu mangā avung sāda, nganingkhui kashak pangshap chili milu da. Arui ithum hili kazipda sārum kahai, pheingarum kahai, kala shang